Camau, uned 29, sgwrs 1. Camau, unit 29, sgwrs 1. Arweinedd, mae Sian yma heddiw, mae hi'n well. Cydweithiwr, ydy, ond mae hi'n edrych yn welw. Arweinedd, ydy, edrycha ar Sian. Mae o'n peintio. Cydweithiwr, ydy gwir, mae ei waith o'n daclus heddiw. Arweinedd, mae o'n dail oed rwan. Cydweithiwr, ydy, mae amser yn hedfan.